Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Ndza mi xeweta na ku va ndzi mi amukela eka Dilolostro channel. Nyimpi exikarhi ka swiyimbeleri Dokodela Joe Shirimani Khehla na Benny Mayengani the President ya ha ri ku yeni emahlweni. Kahlekahle timhaka ta ka Gaza ta tika. Mina tanihi Dilolostro na rhurha ni ya tshama eNyungilandi. Dokodela Joe Shirimani va fike va post-a ka xiyenge xa mabulo xa Facebook laha va nga fika va tsala leswi landzelaka. I'm beginning to realise ku ri reunion ya Limpopo Poison was a trap and a plan to come stripe us off everything. I didn't make a call, I was called. A hi vitanangi munhu. We just got a call to meet and we were doing well before all this nonsense. Swa ti-video is just a way of diverting focus from the main point. U ta huwa hi tinhloko ta n'wina that boy and he is been doing this for years. Mina na n'wi tiva, he can't fool me. Yey es my liet ek ken jou. Ni pfumela ku lexiwani i xibunu. Se loko hi landzelerisa marito lamawani kahlekahle marito lamawani ma kombisa leswaku ri mfana wa mina na ku tiva. Se hi tindlela tin'wanyana dokodela Joe Shirimani va ringeta ku vula leswaku ri leswi Benny Mayengani the president va nga ku swi endleni va le ku swi voneni naswona va swi tiva leswaku ri i yini leswi Benny Mayengani the president va ringeta ku va va swi endla. Se laha ka hungu leri nga tsariwa hi dokodela Joe Shirimani va swi kombisa kahle leswaku ri se va sungula ku kanakana leswaku ku vuya ka Limpopo Poison kumbexana ku vuyisiwa ka Limpopo Poison yi tlhela yi hlangana yi tirhisana kahlekahle a va lo rhiyiwa hi mhaka ya ku se va kota ku swi vona kahle leswaku ri kahlekahle mhaka nkulu a nga ri timhaka ta ku hlangana swi kona leswi a swi laveka naswona va kombisa leswaku ri a hi vona va nga foyina vo lo foyineliwa leswaku ri ku hlanganiwa ku vulavuriwa hi timhaka ta ku Limpopo Poison yi fanekele yi tlhela yi tirhisana kumbexana yi fanekele yi pfuka. Hambiswiritano eka minkandziyiso leyi nga fika yi averiwa yona hi xiyimbeleri Benny Mayengani the President leyi ku nga minkandziyiso ya mbhurisano lowu ri kona ka Munghana Lonene F_M makombandlela swi kombisiwe kahle leswaku dokodela Joe Shirimani hi vona va nga endla leswaku ri ku hlanganiwa kambe swi tikomba ku ri na ku hambana la. Ku na timhaka ta ku va ku hlanganiwa ka Munghana Lonene hi timhaka ta ku va ku endliwa leswaku ri ku va na kurhula kasi ku vi na ku hlangana laha se Limpopo Poison a yi fanekele yi vuyelelana kumbexana yi tlhela yi tirhisana swin'we se swi tikomba ingaku lahawani i swilo swimbirhi swo hambana. Se ku ya hi dokodela Joe Shirimani va kombisa leswaku minkandziyiso na mahungu lama ma nga tsariwa lama kombisaka leswaku hi vona va nga endla leswaku ku hlanganiwa a ku ri timhaka ta ku va ku endliwa ntwanano kumbexani ku endliwa leswaku ku va na kurhula exikarhi ka vona na Benny Mayengani na Rhangani the producer hi swona swi nga endla leswaku va ya eka Munghana Lonene kambe loko se ku ta pfuxiwa timhaka ta Limpopo Poison hi ku ya hi dokodela Joe Shirimani va vula leswaku ri i Benny Mayengani the president va nga kondlotela sweswo. Se loko Benny Mayengani the president va karhi va post-a minkandziyiso ya mbhurisano lowuya a wu ri kona ka Munghana Lonene F_M makombandlela ve le ku endleni ka leswiwani ku ri ku va lava ku tshika mhaka nkulu va endlela leswaku ri vanhu va languta ngopfu eka minkandziyiso liya ya mbhurisano lowu ri kona ka Munghana Lonene F_M makombandlela kambe dokodela Joe Shirimani hi ku ya hi vona va kombisa leswaku ri munhu loyi a nga endla leswaku se Limpopo Poison yi hlangana yi tlhela yi tirhisana i Benny Mayengani the president vona a hi vona kahlekahle la a swi se twisiseka kahle leswaku ri i mani loyi a nga khoma ntiyiso Benny Mayengani the president va kombisa leswaku dokodela Joe Shirimani hi vona va nga endla leswaku ri ku va na ku hlangana kumbexana ku va na ku vuyelelana eka Limpopo Poison kasi na vona dokodela Joe Shirimani va kombisa leswaku ri Benny Mayengani hi vona va nga endla leswaku ri ku va na ku hlangana kumbexana ku tlhela ku va na ku tirhisana kumbexana ku dyelwana exikarhi ka Limpopo Poison se dokodela Joe Shirimani va kombisa leswaku ri vona Benny Mayengani the president va n'wi tiva va n'wi heta a nga huwa hi hina van'wanyani vanhu kambe eka vona a nge vuyi mhaka ya ku va n'wi tiva va n'wi heta hi ndlela yin'wana va ringeta ku kombisa leswaku leswi Benny Mayengani the president va nga ku swi endleni vona dokodela Joe Shirimani va swi vona leswaku ri swi kongome kwihi Benny Mayengani the president va tlhele va vekela nkandziyiso wa risimu lera ra ti-terms and conditions. leri va nga fika va ri tirha hi lembe ra 2013 na Dokodela Joe Shirimani mara loko se ri ya huma huma marito ya vona na Prince Rhangani ma kumeke ma susiwa ka nghoma liya se va fike va ri vekela laha ku nga na marito ya vona Benny Mayengani the President ivi va heleketa nkandziyiso lowuya hi ku tsala leswaku Blackmail vs Nsele wo Benny a composer album ivi va zaya a chaya album u nga va nyiki credit no va tsala u hi endla xihlekiso ka Gaza stop playing a victim by victimizing others I have seen through you a hi endleni research hi mbilu ya bava loyi ku i munhu wa njhani Se mi ta swi vona leswaku Benny Mayengani the president va ringeta ku kombisa leswaku ri vona leswi va nga ku swi endleni a hi ku va va lava ku thyakisa vito ra dokodela Joe Shirimani kahlekahle vona va ha vavisiwa hi timhaka ta ku va va tirhe album liya ya Bengu Bengu ivi swi nga kombisiwi va nga tsaliwi na le helo leswaku va hoxe xandla se sweswo swi va vavise ngopfu se kahlekahle lawani Benny Mayengani the president va tlhela va kombisa leswaku Ku fanekele ku endliwa research kumbexana vulavisisi hi mbilu ya bava ku nga dokodela Joe Shirimani ku kahlekahle dokodela Joe Shirimani i munhu wa njhani hi ku vona hi ku ya hi vona a va ha ri ku swi twisiseni leswaku dokodela Joe Shirimani i munhu wa njhani se mi ta swi vona kahlekahle leswaku un'wana na un'wana la u le ku ringeteni ku va a ti basisa se loko mhaka yi tshame so ni kombela mi hi nyika mavonelo ya n'wina leswaku ri mhaka leyiwani mi yi vonisa ku yini mi vona ingaku i mani loyi a nga ku tlangeni hi hina i mani loyi a hi byelaka ntiyiso kumbexana i mani loyi a ringetaka ku tumbela hi ribyasi ke hi ta hlaya mavonelo ya n'wina ka xibokisana xa ku tsala ka xona mavonelo leswi leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel la ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela.